Panjaitan, Siahan, Kacaribu, Pakpahan, Sibarani, Siagian, Simamora, Tapubolon, Siregar. Dihita Namar Hamarangi. Tata. Sahalinay hugoraho na karajanami. Sahalinay hugoraho di hamuhorong ni hula-hula nami. Perjoloma di hula-hula persiat Rajai Pasaribu Sama Muse tu hula-hula persiat Namar Hamarangi Rajai Papahan Siahan Purba Nababan Sihobing Mani Sihobing Tokatorop Silaban Simare-mare Pasaribu Karo-karo Pasaribu Sama Muse di hula-hula Simajukot Rajai Huta Barat Panjaitan Siahan Kacaribu Tokatorop Papahan Sibarani Siagian Simamora Tapubolon Siregar. Jadi dapat 1.000. Dok baru nami bere. Suang soridot manik. Dihita Namar Hamarangi bona suhut ridik kita. Dia baru nami asa tatamu dia ka horong ni ula-ula ta. Isok kita. Baru iya ngah gabi. Dia mau Mola tema kerajaan nami dia kapan uturan dia kau ulah nami di sana dia kerajaan nami jolah hutang muhami ma baru udah tarhami muse kaya dia muda kerajaan nami dia mau pada nami asal hutang muhami jo raja di ulah nami paune ama godang nau bersih.
Molate asa husise hami jo karazanami dia kapar tording ta. Ubasa tami majo perjolo turazai hula-hula bersiat pasar ibu sian bapanami siap pudan. Aso. Molate sa mamuse tu hula-hula bersiat siap bapanami namar hamarangge rajai papahan. Gabejala horas Syahan Gabejala horas Purba Gabejala horas Nababan Gabejala horas sama muse tu si hoping sama muse tu si hoping manik Marsuar hamu karajanami sahuboto hami Aso. Gabe sama muse toka torok nakani nggak masuk sama muse turazai silaban sama muse turazai simare-mare gabe jala horas sama muse turazai pasar ribu Aso. sama muse turazai karo-karo sama muse turazai pasar ribu sama muse tu hula-hula sifat jokot rajai huta barat gabejala horas sama muse tu rajai bajaitan sama muse tu rajai siahan sama muse tu rajai kacaribu gabejala horas sama muse tu rajai papahan sama muse tu rajai sibarani sama muse tu rajai siagian sama muse turazai simamora sama muse turazai tapubolon sama muse turazai siregar jadi molate partikianon hubasa tame turazai pasar ribu Jadi melihat tema dia muna awang baru nami saluhut lang. gabera janame Song kutiutian ni natulang muna song eme na ulo marludu anggiat metutu marludu dia muna gabi odo hamaraon ditupak cuata tu tiki naing ro. Jadi sesuai dok patikian nak kaningan na salah satu sak kita. gabera janame Bolo pola 25 masuk kami song opung si depi boruna do perjabon boruna meseda-seda dua kali si depi dia molo 25 masuk kami box naing kan diberi kalak kan dok betul box naing 25 masuk gabe baradane hokok mana ulunya ringani akar janame jadi iban dari kok kami nak kaningan saya masuk mai sude nah alai kurang masih satu sak kita ya yope sesuai do dos niroha gabera janame dari kok ulus nang tatai lima tulu jadi naruhan nami tuela nami masada majoho baba tuela nami dari musa itu papun nami musa sada pahopo adia anggini be sucok ya jadi nasaranai hamu mamai makon molate makarajanami ngatak takas na kaning didok rajai sara tu helanami sara tu pahopumu saranai tu iboto ni helamunai makarajanami pajolo hita oh tokijo rajanami jadi apa hela nami sabar jo tulang ba mara pahupumi ido oh. Namara janame hela dot burung do pahupumi saranai tu ibotoni hela mema karajanami ya dapat kita jalo hita pasui ya bingnon do ido no bingnon
Jadi naroha aso nang gabi bisa mula kulan no muse. Mula terus na. Tujuhan muse imana debi. Iya. Masuk mau Bapak. Udah bersiap manon sian nama orang ke. Dia udah. Na debi. Nang mula do? Oh. Ya. Jadi tu hela nami masada. Gaber aja nami. Tu hela itu bapu nami muse sada. Dia ho angge. Itu. Dia halahi. Jadi nasaranai kamu ame akon. Mulai temaraja nami. Dos rohat tadi paparan ni dainangon. Sama muse tu tara anak. Dia ho inang udah siri jali. Di putih. Itu, songon itu dah bah. Kalau jadi ibu mengalak pas-pas wi. Ya, pajulo hamu itu. Nomor aja nami. Enak. Ya, geser saya tulang teh ya. Jadi unang sanga tong mula-kula mo sa dangi do. Gaber aja nami. Masa time mo sa tuwa pundiyon. Ya. Ada ono tu ah. Apeng dia ya. Nomor aja nami. Tu pa punay masada. Ketepatan Roro anak angki. Oh, non. Iya, isok ko ito. Itu. Nomor aja nami. Nasaranay habang matong mami ako. Mulai tema aja nami. Dos rohata. Dia nak kisah kangen ngarapotan. Si nomor 2. Itu. Dia bapak. Itu. Jadi suang soni manang siya si hobing. Oh, mani si hobing mau raja nami? Olo. Wow. Karem. Jadi sa si hobing saya nama tu amuna, saya tu baru kelengmu, saranay hamu mami ako. Mulai tema raja nami. Ngarapotan nak kaning. Di tara anak. Dia ibu toki. Nabaruki. Iya, uson. Itu. Oh, pay maju na peruda. Udah, papi ba. Pau pangkawaran ba. Itu. Oke. Dah udah mete. Nomor aja nami. Jadi tong mason unang mula-kulak. Gaber aja nami. Sian habun daw nama barangki sian pargulatan. Oh. Amade pranate. Gaber aja nami. Oh. Jadi songono di hamuna liga-liga tutur nami marga kacaribu. Anggo sa sitong nanyan ikut jolo hamuna do perjolo. Alai marwaba henom asa tung harus ikut sakame teh. Di hamuna liga-liga tutur nami kacaribu. Oke. Jadi dos marwata raja namang goro. Gaber aja nami. Di do rohana naminya nalaso boy ro di lain nami do di boto nami tu na boru ma hasahatan na sede. Gabe. Gadua naik bados marohata. Iso johopong. Itu. Sa huboto parpiak nanak kaning. Sa mamuse. Di tarak ni anak di peparan di Purizal. Si nomor 1, si nomor 2 ngarapotan. Si nomor 3. Dah mamuse do ibu nabaru nami. Oh ya, dos roha itu. Jalo. Di paparan di Purizal. Nomor aja nami. Mari, masabi sa kita. Jadi soni ma sian kami peparanyo puina merata.
Molate maraja nami. Song na tani na batu ada roku. Tioro ina ay di bodar. Utiado ay di sumur. Mga gajang umur ni na baron. Song gajang ama umur ni hamuna na poso. Matutu. Balitang do pagabi tumagdalan sa taruan. Ari muna magabi na marhamarangi do marhula-hula boru. Asal mahamuna marsi pauloloan. Matutu. Harbangat do dala tuhuta, tangga do dala tujabu. Pasu-pasu na siya tuhani, api muna may martongan ni jabu. Matutu. Sa mamuse turazai sian hula-hula persiak nak kaning kacaribu. Silaban ya. Silaban. Narakobe. Ido. Mulai temari duata. Mulai ate maraja nami. Jadi di sok kami marga silaban. Ro di komuna do jojo muna. Jala pertoni ibu tonami ok purigel puro. Molo ebe na baluddu na binon yak kainata nunga. Ata nauli na perjolo ata nauli ima tulupan nami. Gabe raja nami. Nauli. Kompartusima di aroro namion. Di sumetu sinewata. Gabe. Ana tulu do di pangido rohamu. Jala talyak kami mai tutu. Sonari hapiakan nama empat orang. Gabe raja nami. Salamai tu anak ni persagoma ma tu anak ni upuri jalur. Persagoma ma tuara ni anak kate. Adi nak kaning. Allah surapota na bisni bertul nak kaning. Aro? Mula tu raja sihat. Adi ho, inang udah. Itu. Nion tulang. Saramai persagoma ma tok tu boruna. Ya, adi na baruki. Dosro amo. Siaka ngapet tahu. Itu. Napatuluhon, permisi mahami siya kamu hasutok bulon. Gabe raja nami. Tuhela nami masada. Adi ho, bapa. Tole, yok kau ma. Baik. Oh, ngabik. Itu, pacurok kamu. Itu. Tala pasu. Parjolo tu anak nga. Tu boruna, saya sekalian ma. Baru tuhela ta. Las marawang, las nang pertodion. Songop panipulina siya kami marga silaban. Songon hatan na betua meron nami. Jong rumah ijuk. Madopakon rumah korka. Di pulian ni ibu to nami nong so rumah tuwa. Di hamuna sa keluarga besar. Sa itu ma anak parbisuk. Dok boru nama lo maroha. Matutu. Tidak banyak karohama. Sama muse turazai. Si mare kebejala horas sama muse turazai karo Malata yang baru pasur yang terjadi nak kimber kesilaban molo hatani perbubir serata mahami. gabera janami. Jadi tarsino tu khobar tongres tena budari. Ada tulisan kami sare matu bornami nai mori. Gabe Sare matu punami. tusoko baba do tuno. Itu. Adi yang kiri bae dang dohot. Iya. Isi mamu jong. Iya. Kamu ngelepas pasur kamu hamil malia. Itu. Jadi nasana yang berubah tuang pasat tami. Mola tema raja nami. Dia kana ni raja sana nai han mami akon. Sa mamuse tubahopu pangguaran. Masuk ko baba. Itu ison. Itu. Jadi dono ko panipulina asa palit ma bagabe tumulil sa doan. Dunga sa tong gabe tanganga matu tong mamu di bulan nero mas paroloan. Matutu. Semana morang ma. Jadi sa mamuse pertikiano di hula-hula simacukot rajai huta barat. Sa mamuse tu rajai pajaitan. Sama muse turajai siang. Sama muse turajai kacaribu. Sama muse turajai papahan.
Sama Musai Turajai Sibarani. Sama Musai Turajai Siagian. Sama Musai Turajai Simamora. Sama Musai Turajai Tapubolon. Sama Musai Turajai Siregar. Maulate Dosro hatta Adi Pak Swindang ro. Maulate makaraja nami dinang pinasamu poda nauli poda nadingkan takas do karaja nami di haroro munai di bulan nadingkan di tahun las ni rohaun tumpe di bagasa dok ni roha ita di selanang nijo sada ina sa tonga-tonga ni pungwatta di selan dia karaja nami takas duwi dah kami nakani di huti-hutian nakana tulang nami eme namar ludu asal ludu mereka penggabian dudu dia kapar horasat di kami paparan di amang barumu mergasi bolon dohot boras pir asa dong hatani na batu na dok asa pir na pokir baul-baul pasalongan pir matutu to dinami di kami para geling umum mergasi bolon luju-luju ma dalannya ke manamotan di selani akara nami di pasar tamu dotong ulos nagajang ulos panggabay ulos pakorasi di kami yang guna mengulosi to dinami Tuhan itu di selani akara nami dungbor hatanong dainang nang sormaton takas makara nami barita nauli barita nagajang mabigyan mo tu siya nak tikyon sa to karina magiut so ngani masih don nami akara nami di selani akara nami nung takas poda nauli poda nang kusalo habis yak kamu di baga seperti kenom biak karaja nami rodo hami dapat to kamu karaja nami 10 jari-jari udu do si majujung molo tung songo dia penno sobani humami karaja nami uli do lasma rohani rajai di jalani karaja nami reading marajai asaro hami dapat to kamu karaja nami dia mau pada name gabe dia mau pada name ala deng berhak nama hami mendapat dia kahorong di ulo nami aku pungduli nami pung baru nami baju amang godang sopai
Ada orang jalur razai si dia do hasatan perjabaran jo pasatamu dia mau pada name tu razai hula bersiat pasar ibu. Hula bersiat namar hamarangi manik si hobing. Tu hula-hulai si majukot razai kacaribu. Itu pasaribu ya. Oh lah, sia perpanggulatan nakane. Itu nasalah do tulang. Itu teh, dulu dianggo panggora di razai pasaribu. Oh, saranaya teh. Pasajo razaname. Saranaya itu pasaribu. Obat tali nakaring pasaribu. Dulu pion. Saat mamuse opat do nalate akar raja nami ido sa mamuse turazai silaban pasal pada nami pasal perjabaran sa mamuse turazai karo adong dobe raja nami nah hurang lobi bina kepangguran nami mulai tema keraja nami dari uli di bulan daringkan di tahun las nirohono keraja nami mulai tung songoni bina kaning sobani humami keraja nami 10 jari-jari udu do si majujung keraja nami asadong hataning nama tu nama do asa dulu di Cabalo menatong asong goban yang liang horas marazai nama jalo tugadana tu rasna hami rajani barumu nama ngalian sigogoti hami akar nami gabe majalo aras dia munang berunam seluna tumpi soni son ulus nomor rabu dulu dus nirwat tadi gabe raja nami alai dia muna seluna kang berunami nang saha masudi si hami akka hula-hula muna teh. Gabe raja nami. Beda muna las manang ruan itu bidu muna. Matutu. Jadi nihuturin na daka-daka merdak degen na ebeng-ebeng. Rohang marsoba wut mardongak ebeng. Selani akan baru. Anggi amari pasu-pasu tuata. Tuari-ari minuton kagabe na nula muna hinura kapana muna. Asa boy balga siyan na pinasamot hami akka hula-hula muna sa luhuna. Matutu. Jadi hatang na ito mararoko balitan doon na pagabi tumudal sa daruan ari muna ro gabi sa luhuna asal mahamuna marsi pololuan Matutu. amang permusin namin Gabe. Ya memang gabi. pamas dito na Patu pama. Horas. Acara ini dipersembahkan oleh Tujuh. Jadi mulai tema ada orang sesaat tua kana tua akar raja nami rajani hula mulai tungarong dobe dia kapanggoran naso kurang sikop dekak dihami bonasu margasi bolo di namanggora rajai marsuara hamu akar raja nami hutangi do hupingkol lakaning rajai hula nami sian hula si majuko rajai Huta Barat marsaramu akar raja nami ada orang sesaat wakana dua
Marsaramu Raja Nami, diamu hula-hula si Majukot, Rajai Huta Barat. Adihita hula-hula si Majukot Huta Barat. Asal sok kita. Dihita hula-hula si Majukot Huta Barat sebab pesora dodong asaina silaban. Boru bere bebere. Dot dari hutaun. Asaro mita saruna sesuai pangkeron ni ketok tabar kasipolon. Mola desa halinai hugoro kami terlumomi molo tungarong dopena hurang lobi dia kapanggoran. Dihamu horong di hula-hula nami. Mulai sian hula-hula bersiat namar hamaranggi. Sahat tu hula-hula si Majukot. Radedo hami akaraza nami di nama jalo haroni razai. Sudema namar goar dia kahorong di hula-hula. Amolo hami Huta Barat pada sampai Raja Nami. Mulai temar Raja Nami pasal tamba per adia hita baru di tanah ramangge satu tahun mula ulata. Edo dia mau pada nami bajoma satu tahun mau kami di Raja ni ulah nami Raja Huta Barat. Maula tema di tuhata nang dihita seluhna. Gawe itu lah gawe. Dihita namar lega-lega tutur, namar hula-hula, namar boru. Jadi di son hami hula-hula si Majukot sian lain nami amannya atahe. Pak Uwina. Jadi tungpe holan hamil son hubering hula-hula si Majukot ala hubering kabiro nakaningan torok di jolo nami aka hula-hula bersiap muna namar hamaranggi. Jadi kebetulan muse ala hula-hula si Majukot bulan nama monoaing lain nami Pak Uwina. Jadi las maroha molotung pe pergogop pami suri namar goar hula-hula. Jadi di hamuna salhuna keluarga besar marga Sipulun. Gawe itu lah. Setabi ka rajani tulang song na bakol doroha madokur rajani mang buruh ai helamuna doau. Jadi hataon hatan Huta Barat do nahu hatahon.
Jadi melatih mari tu hatta. Molo hatani para buah pir dot hatani emen aulo merludu. Nani hatahon ni aka pertubuh nami na perjolo markaningan dot hatanami sonari nang sak meka rajani tulang merga sibulun. Gabe. Jadi di sonari pe. Dung satami di pegunya lama muna namara pangana merjolon. Sugugum nang pangisinaon macalas roha. Totong diberi kami hamuna riding jongjong di nalamat jalo di haroroni akka rajani hula muna saluhuna senegijang satu toru jari noang pe ala hami nama hula di son napani puli hulala molate mari tu hatta huberi kami nak kaninga sen nama buhay uloto sen nama mukga di parnako ni matanyari satu lama na pulion silam lamurukuru kinna silam lam ektoba danak darong nomor ngutugut totong suri hita marlas di roha. Matutu. Jadi nuang PSSW do pakatot tanabudari di namar Tongguraja. Macelas do roha. Asa hot tuturi hita salhuna namar hula namar boru. Dalian na tului. Na tinonanyo puta si dulu tubu. Jale hita muse totong do hala Kristen si huton. Tuhata Yesus Kristus. Asa totong muse hot kita pasangapun mamuji bari Tuhatta dibatasi tolu sada tolu ma ulos dinang tahatai desni rohatta nabudari di namar Tongguraja Gabe. jadi uloson pasaton name masaunari aka diamuna saluna keluarga besar berkesimpulun di peparan ni inatta nang jumolo dalam Tuhatta satong-atongan ni keluarga tahun jadi sada maun tu lain nami Pak Uina tu iboto nami bertung pe tang boy ro iboto nami lai asimaron amat nama tua dibata totong matuan nama dongani di pada para marahan sian iboto nami nang san bere nami nang san hita salut na dalek kuda kesada maun tu na boru nami inang bama jo do honokku opung ni siwina boru sada matu hamu satabi untuk peudok prokin ning nabaro namare liga tutur dake sada ma tu boru ni inata nang jumolo di jalap Tuhatta persagol mamma Akai to kusuk kamu son. Iya. Gabe tulang gabe. jadi songoni mah barisep mamotong inang udah ido molo dipudi songna akan jadi ada orang sodi pesat kami uloson ulos panggabay mon ulos pakapleton di mon ulos makirap aka pasarian dot gabi na niula mon turi pasarian turas nah muna senadao makirap mau jalan maju mo senaju monok Matutu. asimaron yang mata nomor 2 di pudian ni inata nata holong yon asa song hadari sido tu maru honon asa ribur ripakatinna turibur ni hodang tu dia hamuna sarhuna mangalakka di pudian ni inat tahun tu sima hamuna sarhuna ada poton aka pasamotan Matutu. atong amang pangulong regoci bekamu nama musik na partusi asa di pasat tami ulos tu peparan ni ina nami nang jumolo marujung gulon Malatima di Tuhatta nung asa beka ulos paggabi ulos nagajang sitor Rabu di pasar tami tuamuna saluhuna di peparani nata naung sarumatua nata pestau di basatikyon di pasaton aka ada sarumatua muna tu saluhuna hamuna nama donga tubu hula muna do aka tulang do aka donga sauta muna nonga di nama puli do taka pergonggom di Tuhatta jeneng pe asa merdalam minna parababo manopi di Robian Bahoras mamur salut nama calo boras pir emin nama ludo urus kami bahoras kami hula muna nama boras masjukot nama ngalia butima Matutu. Mola tema raja di tulang raja di tulang.
Dinang tulas samu tupugo ni laman nami pengataran niya na pengataran ni boru. Dina ingo damu di poda jala ingo damu di tona. Marhitay matutu di parsar matuaw ni. Day nangon nahulang hamyon. Tolhas damu di bagasan ay paso tupugo ni laman nami. Laos di batu pahamuro akaraja nami. Dia dah habatahuni di batu pahamuro songon huti-huti niya kana tulang nami. Marhitay dia kahar gue pir. Dohonan nami do sapir hoboki balu-balu na pacalongan. Piri mati tu suduna tadina jauh-jauh mamang dia kapanamo. Matutu. Marite dia kaime na berludu. Berludu betul pagabiya tu perhorasa tujulan di pasu-pasu di bata. Hami aka geleng ni natutu tujulan ni ron. Marite dia dah habata hotai. Marite dia katang yang muna. Marite dia ka ulus pakobol, ulus itor Prabu di pasar tamuru tu hami. Akar janami, akar jari tulang. Natulang asanggia tempat itu mangir bang mayetong bagi muna tujulan daron jalan masuk-masuk ma jaka pasu-pasu ni bata nang si pasaton natuhami molotov ya karaja nami dia dak bata tei dinang di pasiku pamu tu hami pada daton marite daka urus na mangir bang hami petong raja nami nang pulu rohan nami hami akan marah-maranggi sadar rohan nami nekoro hami songon na maninduk kamu alaya karaja nami dohonan nami do songon na batua nang sudah na burung nang susako jadi palia nang sudah daka di parkelengon molotok pe daka babenan na susah dia molotok pe karaja nami dinaro hami pada potok kamuna 10 jari-jari pas 10 sada uduk si majujung las maruh hamuna akatulang molate bang Gabi. jadi para musim nami borat mahami pada potok daka tutur ni hula-hula nami bedamang ma musik na upartusi. Gabi masya kuna oras soni maharaja nami raja ni hula-hula dinaro hami madda potok kamuna laos pasatami do karaja nami songo jagar-jagar ima jut namar saudarai do dia kamual tio do dia ka rigisto suara karaja nami dang nama kolitami dang nama ngulah tuis ale murutu kolit pe martangyang matong rajai di tuang ibagas na rajai asang giat tujuan naron buru pe uli sanon buru pe jagar sanon
Neng siya kasapatan nami dia kan apa sangapun tutur ni dia kaula-ula. Dohona nami doa karja nami songon di dalam batua. Asa titi mati nopo hodong balas di rumah. Otik seseri dia kajagar-jagar. Dia kamulti nopo pasatami di bagas tikion. Tua teribata mana mangguhi pasu-pasuna. Matutu, mulate matutu. Dia muna saluna keluarga besar marga Sipulun. Kami pe hula-hula na marga Rasmazukot Huta Barat. Ngatotong macelas roh nami di bagas tikion. Roham tutu pasaton sopa-sopa muna lebih do nakaningan hata muna kamang guru madok sebab 10 jari-jari poduk saras majujung las ronami alero roham totong mata potok kami merdongan aka ringgit situ suara natinopani pamertata asalomani torok jolma las mangyuk muse do jagar-jagar ima parjaparan na huzalo hami totong masalas ronami dot aka asitu tiu dot aka minuma songon hatani namasa nuaing angge betul asiron namata nomor 2 bata di pita-pita nami tamata di bata marhite di arti pasar madoni inat tahun kita bema dia muna saluna turi pastarian gabe nanula gabe jala horos samuna saluna atong don nami masongon hatani situ tua asa niris minatibaho binatu salian horas samuna majalo tuga dana mamuna saluna mereka sebelum nama ngalian gabe majalo horas dusrata Macalo hasata. Siko bida tulangi mak. Malwate gawe jala horas jamu namang panggol petotsi. Ana anu masipul di aroro nami. Hula-hula simajukot di bagasa tikyon di pasar maduon ni ina nami inata na holong yamion mangpe asa binotin na aktio binatu panuhatan binaan panganggan ni boras. Bas itu tio bero mutuas hatan tulu halima tong habi madakon horas. Hupang hidup mami ma dihamuna soluhuna tutur ni hula-hula nami tulang nami na tulang nami. Ada orang sesatu karena tutuan di huta. Ay boha arong na orang lebih dia kapajon nami. Radini kami muna sud bajakon hararo muna. Mau lihat ma sama pertikyanon. Hugurau kami ma na tua-tua. Sudah mati na tua-tua terlumobi na tua-tua na diutat tahun baru na tua-tua ada kapanuturi Serat Malai Kampung Kristen Huta Parit Jumarabong Sipangopat Panggulatan Palipitu Guru Tuha Las Hupangido Hamima Molotung Sali masuk ke Kerajaan nami Raja na dilapot Saing Padang Sipukahuta Dohot pemerintah setempat wala pami sangap molo tumpe panipuli pangulan di hurian nami along ganong tiki jo nami hamu pangulan di hurian nami so ni maboboto sa kami las mangiyo mado da kalyale hugoro kami salai na tua-tua ni huta taon na tua-tua dia kahok barbalok na panuturi Serat Malai Kampung Kristen Huta Parit Jumarabong Sipangopat Panggulatan Palipitu Guru Tuha Ale-ale Suang-songoni Raja Nidapot Saing Padang Dohot Sipukahuta Raja Inababan Dohot pemerintah setempat La sudut molo tungadong Namar holong niroha Dihami bona suhut Radedo hami bajakot diaroromuna Sarikat na tua-tua ni huta todo sarikat Bajedo, gorahamu mak, gorahamu. Dihamu ko sa Barhobas. Dito na basasi, na di basasi, isok kita. Tawer tiki. Ketua nami, isok kama ketua nami, ako ramu kita na basasi.
di tanah sabaradatan na 5 sesi. Setara Malay, Kapung Kristen, Hutabari, si Pangopa Panggulatan. Isang mahita sa luhuna, mga ropi udangan niya sutota. Ubara hami selai. Tu sarikat akan nggak masuk kamang. Tu sarikat nggak masuk besarikat. Nyalap sa Sarikat tangis so? nyalap sa nga pamang asa huwa hami jo sarikat ngeso namang. Baru dia akan ada tua panuturi Strat Malay. Strat Malay. Kapung Kristen. Eso Kapung Kristen. Kapung Kristen ngayon. Terus kamu mama. Hutaparit Jumarabong. Hutabari Jumarabong ngayon. Hutabari Jumarabong. Simpang Opat. Si Pangopa unga. Panggulatan. Panggulata pe nung ngayon. Palipitu. Guru Tuha. Terlemobi. Diri Azan Lapot. Saing Padang. Gabi Abang. Suang Soni Ma Sibuk Kauta. Nababan. Gabi Jala Horas. Suang Soni Jule-Jule. Gabi Jala Horas. Las pemerintah setempat. Gabi Abang. Tikan pesan tamima Tuha Muna. Jadi makatay mahita tutu Tuhan muna hasuhudon. Gabi Abang. Mula tema tutu tarokot ke mata pardega basai. Isala asido olong irohana nataripar di parnia hapam muna. Tarlumubi ma jobason. Di parmoding ni natutua nataholong yon. Jala nungahoberit kami se upaya muna ibig kamudo soba muna tu hula muna do tuliak na lulu baga sude une sonang suhari burubuan atong sayang dia matong baga ni partikian ni inamabonay sa di na bujukon dang na arong nagiduk mang nagabisi pikiran mang nahata na suahabi giyon kami dos roha muna. Jadi doon nakin tulay ko si Bulod. Lay Bulod. Mulai do live na kaning buharo nakisarikat ton mo. Ulala nang sarikati nagawis na hata siya tata. Bona ni ulog todo so nang suwari burbuan. Imanaking upaya si mampu nami na patupahon di perhubasan ni kubek kami do gugunami buha asa tupa buha asa une las rohani otangani ni otang munay. Pasalung netong tarida do bereng munay. Sayang dia matutu di natututon ito po maluak na ito po ma Tuhan na marhiti kapas-pason nila ni hula-hula muna tidak ditinggal humma dia muna aka sitorok ni pinopar tujuluanon tu dia pihak malaka dia kana manguli pasalongan di hutan nang di pangartuan dia ka pasikolah ilo tuan hai pason marabisuhon taba aka pangkat kosrohat tak itu tang tudie pasti do melutu roha muna saya nabenon naro di nganan ni pare di Tuhan di bana jadi songon parguibir na taulau di utaton dia muasuton markasi bolon usaha maju satokin hira sialabani namasa di peradatta si pengobat 20 bak kakak Hutabari 40 bak kakak Panggulatan 12 kakak Kapung Kristen 20 sia kakak, Strat Malay 27 kakak, pungu meson songon parbuepir ikut berdukasi tadi dan tujuan nataholong yon 2.250.000. Tu paman no nganon tiran napanyakon akas dikeromuna di partua ini datu ton songon ima harai hata teban. Mola tema bang. Mola tema parjolo tadok tua mata pardengan basah. Di siala asilo tolong mah bohita marhai pasar marlikim ima di per inat tanah taholongi inang ison hami rosian
STM Strat Malay jala lunga tapatu paon dus ni rohat taon otik sesadion makorolas ni roha mau 7 lawan aki akainang jadi songon itong siandongan ni inata si jesradep ima julo-julo tak memang tang sudah hidup memang alian lang ale totong malas rohan majalo denang da molate Ali disuruh hatu dia nama tahi musik. Nakin narong marsi si nakin. Berjodoh mah Tuhan baru bisa tuhami. Nabi kasih si nakin. Ini nama. Jadi setabi penguana sorma tua setabi teh kaleh hatahun sakatan sibuk kahu taruh. Gabe. Sibuk kahu tanah jodoh pungi bapa. Aleng ko sebenarnya orang berani mandoko kata malana tulak kurang mau kabar ke 10 nih. Nama ihok tu si dihamuna akalaiku nang boku seduhuna di haroro nami ima di bagasa tikyon di partoni na tulangok Rizal di buah kami datong emena uluman ludu agi ma marludu hagabeon marludu hamoran terlumu bima bisuk na sa tuateh atong dohonon nami songon idut nama tua asa pirin na hatawa haranop pini tonggi harapak tubu pirma di hamusa luhuna to dibadingin baduh ma dol to di matuku Madudu. jadi di hamuna saluhuna oparan ni tulang pung Rizal bor hubering kunian segi parjongjong muna sadaro hamuna saya enggak matu karena mangihut saya dapat itu hatta di hamuna asadaun ni roha do sahapikiran do sarohamu di pudian ni natulangon diselani sekami sibuk kahuta somalna di wak kami do sada ulus molupe sahatanan non katulang hamuman apa saton sangkiat karena mangihut asal sada na hamuna dayo naik songot dayo naik unang berdua songot dayo tuak isalani di hamuna bona hasuhuton ba tuisema hasahatana pasatay mapertik kenot tamuna Mola tema raja nami, molo songon pangaripuran sian hamuna ladu ni hutan nami, molo tumpe noaing, akak kusakangan naing si Rizal hasatan na nung manggonggo masaluna lupa kokoka. Mastu atas sonom ma, jolo pasahak majote baru non boy non ada na, abang neng pak kepada desa pergonggom nama kan? Sekalian mah, marang jolo pasahak mon, marang seli pasahak tuh maita. Oh itu tole. Gabe mang. Latema tututu dihamu terlebih hasuton barga sipulon ala rodo komuna tuhai barga padang raja dapot terlebih hamison bulan amak nonaingon Gabe. jadi son hami raja dapot tong rodokon nami turut dodo berduka cita atas peninggalan ni opungon ima Rizal jadi sopele daito bahabe ngawsoni batik gina hado sabar mahamulai saya lihat mau yang kesehatan pada mau buruna saya murah rezeki muna jadi sebetulnya kami yang membuat ada papaknya dua haminian ala situasi bahwa beron tung pebe berludu nung siburan nami las marwamun nama jalon Gabe asa song kata papa menyamandokon tupak menasi marpara ruah boda perira merupa mau tuan yang makwasa saja joh kita karirana Mau tuh asa songon hata tuba na imandokon tau tuba nina tabo la perdion turi bay bahang mulai do itu saya dapat pamuna persulian do persambutan mau tuh ala dong do hamison boru bere abi harope di tabai di soni mas morang mah mulai ati mah di siala gokom muna rodo hami hitungan alaman imahami raja nirabot saing ison tong dosongon hatane nakin torok dohang alit namun pe torok supiga pete supasahat do emina mardudu arong do sidok kunok alit mulai ati mata tu amang suhut sudi tuamu sibulun mulut tu inang tuo apalah domaku wah mersaur don sa perminumat don martabul don bah tohodo alay maingot-ingot na hata si pasibuk na tuwa ya amang
Inna. Apa amang kami namdangin? At tayo bisa dilikas lulun na torok sudi. Sugari manguli niyan anak ko ba sa pudak ko. Ninna, molon non mga tuwan. Hatutuwan ni manang nata majogoro manang bawa. Ikot kwabing papukki. Inna, anak siya pura do. Inna. Mulhuabing udang lelibing umurhu. Inna rumeno. Bah, toho hiyan. Bah, manibot tira, dang liling tutu. Dang lilang tutu. Yabing. Marong martaon marong domeno. Bali itor sonima. Jadi hope apa inna tu burju-burju mangula da buto tujuma mangulaun-ulammu inna tu oleh nang tua wah mahami makata biasa sa hadulan. Jadi ingot tiya na hatani inang tuon puhut do tinudok do sa pudanan inanakin mulo nung mahwadi ngalas raku ala mata dang lilang nabi umurhu inna tohiyan je mulatin di sialani di harorono namin di son hami rada ni dapat say na mabon emen na marluddu ang giyat marluddu hagabian parhorasad do hasangapot di hamusudi Matutu. do kabani do boras pir mapokin na bahul-bahul patsalongan pir matod di muna sa lut tuhamu jamut na patsalongan Matutu. jala adong musedo di buat kami 2 ulos dison 2 jimulo pangidwakku dos rohatta sada manyanon tu pahoppu pangguaran sada musenya tu naburuna so ni manyan padapot nan jadi dos roh Gabi mamang, masih ko memang. Anong lebih sakit kita? Gimana sakit kita karena Ron? Gawe cara horas. Jadi songonima pesat kami, Bu, tulang nami marga Sibulun. Kami san pemerintah setempat Rodo, Iman Mangadopi, opung tahun, naturut berduka cita doa kami sudah perangkat di Sekabat Julu. Jadi di Haroron nami son, sidoron nami akatulang, akatante sudah masa na hamu opurijal, piro parne opurijal, molo berek kami udah ton, saduk bagak masuk dia akatulang, siang giak mak, dung tabain ada nagok don nebet tabain not sudah tu huda tu dahula tu sudah nama, masai bagak sudah ka todong takatulang, mudah-mudahan mak di peninggal ni opungon, hamu sudah pinopar ni opurijal, saya maro hamuna, saya dapat tempat carian. Akan asik kola lam tipis tarna akan nomor pangkat tambah pangkatna jadi si pedon nami selaku pemerintah setempat saya marohamuna katulang angkatan itu kudiniari alaman ang BHP mulu barulau kita inna tu kudiniari do si bereon Matutu. jadi pos rohan nami katulang mulu hubereng do pada saton kamu akatulang angkatan te sudah makana tulang cibaga kuberkawi launon bahami pemerintah setempat sangat bangga perasaan nami aka naulau sadarion. Jadi sok kami roa katulang dang napala gudang besidoron nami ngagudang biak ka tapasu-pasu siap hula-hula siap donga sahuta siap pun sudah masih selu nana roa pada saton ba malo hami mandok ketulang songon hatani nama tua man dokon ai namar julla mainna ipa masuk tabu-tabu sudah hata nasihat hata poda nilian di saluhutna nata otang saderon apu hamu mai martonga di Matutu. di sorro do hami tulang dot parni jabu anong iwak kami son boras pir marpoki bahul parsamuan saya pirma to di muna jauh ma kapangomoan Matutu. jadi son ada kubuan tulang sekedar amplop sekedar karanga bunga molo petu gula itu rohamo nakatulang lam tu tonggi nama molo petu sira lam tu asim na tulang dah Matutu. so ni masih orang nami so katani nama tua mandokon tumpak main nasi merpara ruah-ruah baptang parira
saya menumpak mau Tuhan debata, jua-jua mau kita kari. Imo tuh. Ima atas yang kami, mau lihat ma upasahat kami. Jadi sonari ala dong do iwak kami termasuk masian Cipuk Kahuta teh Raja di Diapot songoni siak kami pemerintah setempat bah rasa jolo upasahat kami mon akatulang ate akatante ate Gabe. songoni mah jua atas yang kami. Jadi maksud tuh dang jolo tak kupasahat time maju lusus tajara dang tanongan. Jadi nak kesehatan tu dia maka tulang na urju tu anak sakang anak kita Gabe. Nang pe manggongko menong akang itu kahanginan do to kaidana. Oh lo. Jadi songon ido inang bau nakin hatan sibuk kahutan. Ketebatan nana parcuk kayu tai dah. Mau lebih awak pasal hatok suatu dia roham dia yang bakon lah kabe udah sih besuga begitu roham. Jadi donon nami inang bau. Atong hatan nama tu madokon bari tak pagabe tu mudak ko sita doan. Are mudo sokok gabe inang bau do akka sudah tidak dohomon. Ala takas do di dahan yang marsi bau dolo. Ma tuh. Nakit dua pahapu pangguaran do tunap boruna pagidonan. Ido songon hata pak marok konokku dua lubang ni sige sarap pegerit-geritin manang tu dia HPH manang tu dia PH-mu lau mangulului si mulu setiap hari ulang mau berniter Batu. mau lihat Jadi sebelum Satta wijo yang muna udah sutun. Nakin ada dong do dibuat kami berupa perbuepir, manang amplot, katini kesekarangan bunga jolo di pasar hatami majo baru tu ngarok penok sih muna. Jadi dia mau bermusik nami. Saat di pasar hatami si perbuepir do laka silas niroha. Ima di pertuan ni natulang apuri jalon. Baik kamu nahol partu sih. Jadi setiap yang gitu. Jadi tema di Tuhan malah tema di Hamuna Salhu Nadong Asahutanami. Terlalu memimah di Raja Nedapot Sibuk Kahuta.
Sipukahuta bolahan amat dohot hasahatan di Palipitu. Terlebih bima di pemerintah setempat dohot angka dongat julu-julu. Mulai tema di pasar roh nami di bagasan nampason angka raja nami. Dan terbalos sami hinauli hinaringkan nabi nasahat muna di bagasan partikianon. Ala kebetulan dak sikop uloni di batu pahamu seluhut nama hamu akan natutu nami. Hubere kami do sikop do uloni di bagasan sadarion. Alani siap kami bulan nama marga sibulun. Saya satu tema jalo hamu balos di marlipak ganda. Alai akan raja nami manak sohon dia be ada orang susah do pendong tu hasahatan perlu do paputonon nami molo di raja nai dapat marga badang songon raja nai dapat na di hutan bohar raja nami nunga rohami mangadopok kamu kasih kok biar raja nami ate jadi molo di raja nai dapat bulan namak manak songon dia biar raja nami endong di dalon nami asal foto kami endong tu dia mah hasatan raja nami asal foto kami endong hasatan na bulahan amat raja nai dapot ala dong lo kaning ulus dua kan asal tabotan lo kasahatan na tu dia mah raja nami isi mah hasatan na oh, asa tabotan dong ate, pasaton baru tuh sibuk kahuta ngajelas bete sibuk kahuta asa tabotan hasatanna isina diok hasatanan dong tuh si kasih diokian balosna tu raja dapat marga padang nung kata dopui tu raja dapat marga saing ala dong do di batu banasida dua asator sahoras sita deh dohok si pukahuta saya dan kaning ulus jadi raja nami dia muna saluna na tutu nami adorong susah depan nong tuh hasahata perjabaran tergurak rohani pinoperi natuto namyo ala nila si rohana hola maniu do rasarna manang song dia beraja nami hatani nama dua do nama dokon dang sudat pudung yang kususakot do belia dang sudat uhum maniu raja ni dong akuta doh saluhu na batahir raja ni dapat sibuk kahuta pemerintah setempat doa ka ale-ale hinor honi si bainon di tangan naso sadia anani radime hamu disi asahun abotok kami amang nama lo nami dilasi rohanami di doang akuta nami sikop pulau non sadarion bajo songon elek nami tu dong akuta nami baik hobat tu si saja besar
Jadi asa salibang kamu leteo nate. Jadi berjolo maju bawa kamu jo perjabaran tunda tua ni huta manang na pigase siamang hatau piano ngate hatau mamang tunda tua ni huta. Dita na lima sesi, jumuluma sa Starak Malay. Starak Malay. Chalo. Kapung Kristen. Kapung Kristen. Dia, Kapung Kristen. Kapung Kristen. Tang masuk na siya. Oh, si Jesse. Amang baru. Kapung Kristen. Oke lah, berarti dang rona sida. Kuta barik, Mak. Kuta barik. Kuta barik. Oke. Mangiuk mau se setara panggulatan. Setara si pangopat, setara si pangopat. Setara si pangopat. Tong dang rona sida, setara si pangopat. Si pangopat dui. Panggulatan do, panggulatan. Si pangopat dang ro. Pasak ma tu perpanggulatan. Oke. Nung abe amang. Benda babira udah sotung. Jadi aku ngabaranya pasal mau tu pemerintah setempat. Olo, asa kerajaan ini dapat dong si Pukahuta. Kerajaan ini dapat. Rosangan. Oke. Pasal tu kerajaan ini dapat marga Padang. Botohon nade. Botohon. Las omba dohok baru nade. Oke. Pasal mamuse tu kerajaan ini dapat belahan nama. Kamu belahan nama teh. Oh pada on saing. Oh lo saing. Sebuka hutan dapat. Mau latih madi kamu bonah suhuton. Yan audam lektor madokon hori hok nidoton hata singoton. Na budari ala di pasahat tamu do dunia maria raja manang tonggo raja. Raja nani dapot saing Padang. Jadi maksud tu di sini. Molo taringok di parja parot totak dosa ada botohon saing Padang. Ale molo di dokon nasida ala dua penggorau di hami raja nani dapot pasirahamu bolo nina. Jadi unangan nong gabe andros si bayu itu tonon ala sok non. Olo doke betulan di palipi itu bulahan amak namarulau di sort di paujung. Jadi tidak dosa ada botohon maksud tu lain. Tangi, unang gabi saya ada botohon tu si Padang saya ada tu si saing. Ido na humatak kastonay. Molo siya bonani hasutor raja parobas nami. Dihamu boru nami. Ope dihamu raja na dapat marga Padang. Takasdo sukuno nami amu. Sadado hamu molo dihami hasuton marga sipulon dulahan nama. Jabar niondo jabarmu. Alay oke husuku kami tu hamu asa sikop songon dia mang. Gabi masalah horas. Tapi Tuhan muna tu aku sonon. Pada kison narahami son belah nama ya butuh do carong nani. Songon ni majo gor-gorak tu Tuhan. Tapi jo amuda ngapi gahali ayam samuro kan molo zapar nami do ka kalau makan bareng kan beda do meng zapar nami do lakon. Beda dah. Nasa ada zapar nami do bareng. Anak kami kan sekali tiga kan ujung kan. Tong do beda aja pernah midoh lagi. Jadi suku tes ada aja pernah midoh lagi kon. Itu nah. Masukkan beda aja pernah. Jadi songonom matu kamu raja di dapot setabi marga Padang do marga saing. Alana udah bolo di perjamparan dah barang mungkin dua bertekan ataupun botohon. Jadi maksud tu saya marwahamuna terlebih mah tu marga Padang do marga saing. Manang na dia pepasahat nyonak tulang si pulunon ataupun nomor ulaunon bau rasa nong botohom matu hami bah imai lek-lek Bola tema di hamura pemerintah serempat nami. Tapi ala kebetulan neng ido neng kubotoh kami. Saya do botoh tur raja na dapat. Nyoma nong botoh mon piring nami siapona ni hasuton tu marga saing. Semua rupe Di melati mak, mau soni ro amu kasi bolon, oke lah. Hampir terima kasih mesti kamu salah. Apa maksa ini tu. Jadi soni mak nong botoh mon Oke. pasatamu mak.
Mulai hati mak mula. Asikop. Patap pasikop mau tidak asal songon na. Oh. Nanti. Jadi Jadi mulai hati batu pada nami hati. Jadi pas saat kami mah atau tu kamu marga Sibolon. mula tema di hamuna tutu nami. Jule pikir kaning. Jule STM sada. STM maju berjolo. STM sada. Pasajo STM anu pe julu boras. STM julu boras. Habis julu. Tahu be? Oh, ale. Opus orang boras. Dua. Oh, dua. Opus orang dohot natulang siya. Olah, pas deh. Ino, berapa minum ate? Oh tolu, anong bebernya sanay? Tolu. Baik kok jo, isi dongon minum tua. Sisaing, tokang minum. Ino, atik ko lang lungan na hote. Dokot tubuh na doho. Oh ino, kamang nang. Dati ma dihamuna sa luhuk na dong akutan namin. Manang so dia pe dia kahurangan nami dia juhamudo. Alani ditarsingot nak kaning. Dalam nami maniuk kamu. Dohot di pagori. Taringot to akka ulota di bagas sadero. Ido nabuhi upasatami to hamuna asirani Tuhan. Asa yang giat sikop mai dijakon hamuna saluna dong sautan nami. Alani doan didok na do tudua asa rekat do bulung iboting sosok do bulung ibalia. Halasok kamu mana soting, halasok kamu mana naso sadia. Somima si dohonon nami, mula tegudang ma di hamuna saluhutna dongak kuta nami. Holani do dabui huapu kami, songok kata maliate esa kami bona de sultan. Ipe wasat kami ma tuhamu, dusrohamu. Dusmar tak terlumu bima di hamuna bulahan amat. Boido, dusrohate. Jadi mau lihat ma itu hatta mau lihat merang dukung hatta pada di bagasan tikion tongod di bagasan arisadarion diliwat tuhan do hita ahi pason seorang suhari baru buat do hita sadhutna ima dina laupa porhaton na tulang opung siri jalon di hamuna bona hasuhuton takas dututu songonan do munai nakin tuhami sadhutna na otang muna raja na didapot sadhutna matahe apala di bagasan tikion didok kamuna bona hasuhuton rohamu marsopa adik pesak puluh jari-jari pasak puluh si majujung do angka hatamuna angko pabainan tidak hamido jala diberi kami siak kamuna bona hasuhudon arok kata nama tua las mangi huk matusi di pasah hatamuna ima parjabaran tuhami ganu persisi manang raja di dapok sebuka huta saruh dadok ko nempat tangiang ngami tok tomat dari bata anggiak tok karena mangihut lihat tuhan madi hamuna gabina niula sinur rapinahan asatung boy manggati ima di nabi nasahak muna sikat ni bungan tangan muna meredok pun akan ada tang muna atong dohonon nami songondok nama tua asa nomor hal tu bayatung dia gata di ruben horas matuk kami hamuna nama jalo marlibat gadama di hamuna sikat ni nama ngalian Betul. buah di hamuna buah sebuton tu nama ni kopi nama Ini mah studio deh, nama rak. jadi do semaroh hati tong ma saya 5 minit teh di hamu hamang parmusik nami tahun nabi tio binai tu panah hatak baik damang masih tio las pada rumah kuasa hatak Molo tu karong dobe, nama kolongi. Nakanong pwede. Jadi sonon di itate. Atik boha adong nakaning sebelum tapasingkop tu berjebu dok dia. Atik